Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg ne, txhua leej txhua tus ne. Ntawm no yog ib tsab xov xwm ib lub tsheb loj na, thauj xi mas na, nlos toj ntawm no mus nram hauv na. Ntawm no yog lawv mab feej na, nlos yog thaum tav su na, thaum tag kis lub sij hawm 5 teev na. Ib tug tsav na, lub tsheb nros deb heev mus nram qhov hav na. Tus txiv ntxawm no tab tom mus saib na. Tus Hmoob kuj dhia tau lawm tsis ua li cas thiab, tab sis lub tsheb mas lwj tas li lub raws li kuv tso nej pom no na. Tus Hmoob mas tsis paub tias ciaj tuag, tab tom mus kawb kiav lawm na. Sab tshaj plaws cov tsheb loj loj ntev ntev ntawd na, lwj tag huv tib si na. Raws li qhov kws nej pom no na. Nros deb tshaj na, ntawm no na. Nros los saum no poob hlo ntawm no nros mus na. Txoj kev no tuaj pem tuaj na, muaj ntsis nqis nqis taus ces tuaj txog ces cia poob kiag ntawm no mus nrad na. Sab tshaj plaws ne, tsheb mas tsis zoo yuav li lauj. Tsab xov xwm no pom li no mas yeej txaus ntshai tshaj plaws ne, cov tib neeg kws tsav tsheb loj mas siav pov siav xwb na. Tau ib txheeb ob txheeb nyiaj yoom kuj yeej tsis yog dog dig li na. Tsheb mas lwj piam tag tib si li. Ces no poob nrog kiag qhov chaw no mus nrad na. Txiv ntxawm no nws tab tom mus saib. Raws li nej pom no na, lwj tag tib si. Lub tsheb no thauj xi mas na. Tej maiv tej ub tej no ya tag nrho tej los, tsheb tej los kuj nyias ya nyias tas na. Lub no mas kho tau mas twb tsis zoo li lauj. Yuav kho tau mas yuav poob nyiaj ntau tshaj li lauj.